panapun pu kekayu ngan. Yabe tala pu king kekatamung panalangin ding kekatamung mass intentions para king kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless, and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray, and Ricardo Giao, Pasensia, Aileen, Randolph, and Joselito Sanchez, Annie Bichelle Santiago, Ireneo Canlas, Consolacion David, Ocampo family, Miguel and Michael Cuenco, Marisa and Marvin Cuenco, Adi and Otis Riley Laksa, Alvin, Anea, Adrian and Abigail Saagun, Edward Miguel, Lydia Dian David, Maria, Boy, Auring, Resi, Sila, Jose, Puring, Juanito, Tess, Rolly, Bobet, Lenny, and Miguel, Carlen, Sian, and Luan, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Cyril Regala, Frederick and Jeng Castro, Manuel, Epipania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Melay and Bong Danan, Victor and Bensi David, Kennard and Anna King, Juanito, Aime, John John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Joe, Nereo Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Eric Deutsch, Teresita, Renato, and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa, and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Lebria, Ralph and Hazel Manlutak, Rufina Bauge, Juanito and Melissa, Jamie, Jasmine Serrano, Jerome Malig, Erwin and Erwina, Jade and Janela, Mitoni and Randy, CJ Febrero, Kim and Maricar Mariano, Yuan and Marcel Mariano, Bailen Cuenco and Serrano family, Abelina Salonga, Joseph Alfred and Mael Salonga, Jason and Patricia Salonga, Ronnie Gatus, Ning Paarit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, BNP Choir family, Arturo Sr. and Christy Torres, Gueco Sanchez, Sotomango, Castro, Sunglao, and Magtoto family. Jeronimo Kayanan, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Cheryl Regala, James and Margie Sutpin, Dave and Maricon Sterwalt, Brian and Armlin Leiter, Alfredo and Alicia Kayanan, Mercy and Jeffrey Rabadon, Bong and Asmin Minaves, Tess and Romeo Lasco, Francisco Lasco, Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Chito and Jonah Lansang, Josefina Ramos, Antonio and Reby Saagun, Bong and Ellen David, Rex and Arlene Laksa, Orlando and Julie David, Jillian and Nina David, Joseph and Patricia Gonzalez, Nicole, Ethan and Gabriel. Pamilya nang JL David, pamilya nang Doktor PJ Clemente, Kiambao Gasa family, ding debotos nang Santa Marta, Santa Maria at San Lazaro ning Betania, Iris and Rima Mercene. Para king birthday da ri Romeo and Rolando Cortez, Christian Sario Di Malanta, Ciara Sofia Eunice Balagtas. Para king safe travel da ri Jennifer and Ramram Ocampo. Para king makasubaling kayadwanan da di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Sutles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Aisel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene and Perdy Nuki, Lita Manarang, Angel David, Roselyn Eroso, Veronica De Leon, Claudia Camiling, Mercedes Alfonso, Teresa Alfonso, Ian David, Baby Enzo, Ena, Sena Yvonne, Sena Yvonne Lasatin, Mark Ener and Jerry May Paarit, Michelle Ann Paarit, Arturo Torres, Arturo Torres Jr., Aldrian Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Vivian and Julieta Lapira, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Lea and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, J and Chi Careon, Abner Eugene Gozum, Ramonita and Ronaldo Bolos, Carmen Bautista, John Alfred, April, Anika, Aliana, TJ Castro, Randolph Latorre, John Mark Lasco, Patrick Miguel, Ian Lasco, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Justin and Kyle Inco, Arcel and Sangrila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Conrado Bisda, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Kristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Martin and Jem Palo, Junsen Paul and Jean Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Pilar Ocampo, Maxen Chua, Ruth and Leo Chris, Ian David, Jess and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Rodel and Jinky Manyalak, Arnel and G Dizon, Maria Weana Canlas, Isa Marie Mercene, Ray, Lucy, and Rihanna Ranyanda, parishioners of San Diego de Alcala. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Meseti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, and Edina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Norberta Bartolome, Edgar Gigante, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Zacchaeus Meneses, and Lucia Flores. Ariel Narciso Inco Jr., Elenisa Salenga, Ariel Noel Inco, Analisa Angeles, Restituto Carlos, Marcelino Lagman, Colombina Inco, Louie Gozum, Elena Lacson, Michael Benedict Parico, Juan Caoleng, Francis Garcia, Kay Musngi, Lorenzo Sambat, Edward Manlutak, Elisa Romero, Angelita Dabu, Irene Usman, Paul Castro, Rey Sela Rona Magtoto, Emmy Sunglao, Paulita Gulapa, Linda Garcia, Florencia Oligario, Engineer Fred Evangelista, Jenali Gatbonton, Esting Estrella, Josie Inco, Jerry Cruz, Fred Menen, Karen Bautista, Erlinda Calma, Obita Nabung, Divina and Ignacia Evangelista, Jenali Gatbonton, Esting Estrella, Josie Inco, Jerry Cruz, Ernesto Mendoza, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Jordana Mesetti, Barbasa Nita Cortez, Joe and Lita Tantenco, Gabriel Ragonesi, Araceli Valerio, Rita Chonco, Corazon Liangco, Melchor and Reynaldo David, Tess Baging, Nereo and Joe Tantengco, Dorita Paguntalan, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Raul Manyala, Michael Benedict Parico, Marcelino Lagman, Among Tony Dumawal, Mau David, Michelle Pauline Deirit, Ligaya Deirit, Leonila Macapagal, Natividad Ocampo, Kathleen Lolit, Pong Fernando Buco, Telma Ocampo, Isagani Mercene, Raul Lenny Gosum. Para king kapayapan ding kaladua da di Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Aiden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico, Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julia, Julian, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Miriilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Benita, George, Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takesi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine. Sundu ku na. Efren, Hilda, Melchor, Nenita, Arolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Teodoro Senior, Joel, Narciso Senior, Iluminada, Jonathan, Teresa, Arcadio, Arsenio, Benjamin, Jennifer, Beatriz, Salvador, Dolores, Avery, Ruperto Senior, Clarita, Almario, Domingo, Epifanio, Ignacio, Pasencia, Anacleta, Emmanuel, Macario, Flora, Elfleda, Paulina, Felipe, Paul, Christian, Philip, Vincent, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Alfredo Senior, Basilio Juana, Basilio Escolastica, Adelaida, Feliciana, Macario, Marciano, Arnold, Rodolfo, Luzviminda, Nestor, Ofelia, Elena, Alexander, Arnold, Angelo, Lisel, Felix, Melanio, Agustin, Linda, Felix, Virginia, Salvador, Maria, Fernando, Josefa, Alfredo, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Enaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Josie, Aurea, Pascual, Catalina, Ricardo, Juan, Cecilia, Jose, Virginia, Carmen, Maring, Junior, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Eleno, Margarita, Sabina, Francisco, Jonathan, Richard, Gilbert, Mateo, Maria, Pablo, Francisco, Nicasio, Valencia, Erlinda, Segunda, Isidoro, Barbara, Alfredo, Lucina, Macaria, Roque, Gervasio, Teodora, Constancia, Milit, Narciso Senior, Iluminada, Virginia, Pablo, Victor, Melquides, Belen, Benicio, Corazon, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Hermenilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Rosalinda, Serapin, Marcelo, Victoria, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Justin, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Roxana, Archie, Pacifico, Benita, Alice, Jerry, Ruben Senior, Reynaldo, Elena, Charmaine, Saturnino, Alfredo Senior, Teresita, Roland, Virgilio, Angelita, Roelio, Josefina, Celerina, Francisco, Pedrico, Rosita, Alejandra, Cecilia, Milagros, Francisco, Juan, Dominga, Tarcisio, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Arvin, Jarvin, Renato, Marvin, Arthur, Dominador, Boboy, Dado, Andang, Dolpo, Epang, Kayey, Julieta, Maria, Francine, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Homer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Miguel, Paciencia, Annie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Pedro, Kathleen, Ernesto, Milagros, Berta, Marivic, Valentino, Eufrasinia, Danilo, Consuelo, Cesar, Uel, Nenita, Orlando, Macario, Flora, Aden, Joseph, Tito, Lourdes, Aurea, Rogelio, Lading, Karing, Rodrigo, Eduardo, Clara, Luna Roque, Isabelina, Ulita, Nazario, Nicolas, Apolonia, Pablo, Hermenilda, Herminia, Victoria, Felipe, Marivic, Agapito, Agapito Senior and Junior, Maximo, Raymunda, Victor, Paciencia, Estelita, Gloria, Michael, Alvaro, Gloria, Alvaro, Among Pantaleon, Michael, Narciso, Margarita, Zoilo Gozum, Juan, Felicidad, at ding maldang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Sablang de naman ing Dios a matalik. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, para karing dakal a pamikatagun, a e ta pemintuan ing kayausan ning Ginu a magbayu tamu at miwangis keya, manyad tang kapatawaran king Dios. Ikang miyuyubug kekami anting daraptan na ning magtatalu king pila, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang paintulut karing mayap at marok kilub ning balayan mu, angga king oras ning pamanukum, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang sukat panaligan, ikang makaligtas king tau, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ingatan mo ring pusu at katuliran ning tau karing kekang gamat. Makanyan man, pigkatiwala mu ing kekang upaya karing atyu king kapamahalan. King kekang grasya, papagbayuan mo lub ding sasakup kekami, ban ing kasaganan la ganap karing sablang balen at baryu. King kekang pakalulu, ayatad da sana kekami ing pamibiebie busal ning kapayapan, ban asuyuan da ka king lubus a katimawan. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ngana kanaku ning Ginu, munta ka king bale ning magtatalu, karin ku ibie ing mensahe ku keka. Inya minta ku karin at ikit ke ing magtatalu. Gagamitan ne ing metung a parugang king keyang pamagobra. Neng ating mayayakit a depektu karing kasangkapan a gagawan na, kuanan neng pasibayu ing pila, at iyubug ne kaniti ing aliwang kasangkapan. Kanita ngana kanaku ning Ginu, memalen na ning Israel, ala ku waring matulid dapat kekayu, ketang daraptan na ning magtatalu king pila? Atyu kayu karing gamat ku, nung makananung ing gabun a pila atyu karing gamat na ning magtatalu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu. Mapalad ya ing taung sasaupan na ning Dios nang Jacob. Ulitan taya pu. Mapalad ya ing taung sasaupan na ning Dios nang Jacob. Purian ya ing Ginu, purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian ke ing Ginu, kabang mabie ku. Dalitanan ke ing Dios ku, king kekaban ning bie ku. Pakibat pu. Mapalad ya ing taung sasaupan na ning Dios nang Jacob. E ka manalig karing mamuntukan a tau, o king ninumang e makapagligtas keka. Kamate ra magbalik la king alikabuk, at king aldo iti ing sablang balak dang gawan miyangganan. Pakibat pu. Mapalad ya ing taung sasaupan na ning Dios nang Jacob. Mapalad ya ing sasaupan ning Dios nang Jacob, at manalig king Ginu a keyang Dios. Ing miglalang king banua at king yatu, at king dayat malat, at ing sablang atyu karela. Pakibat pu. Mapalad ya ing taung sasaupan na ning Dios nang Jacob. Ding amanu mu, O Ginu, babie lang tula king pusu ku. Ing turu mu, babie sala karing mata ku. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kekaldan, Ing kayarian ning Dios kawangis ne naman ning metung a lambat a inatsa ra king dayat malat. Menikwa yang sari-saring klasing asan. Inyang mabayat ne, ginuyud deng sinaka ring magliligo king pampang. Linukluk la at pikakawani da la ring asan. Tinipun da la ring mayap a asan karing karelang lulanan, at inugse da la ring asan a e ra malyaring apangan ding tau. Makanyan ing mapalyari king kapupusan na ning panaun. Datang la ring anghel at ikawani da la ring mangarawak a tau karing mangayap, at iyugse da la king mikakalukung pugun. Karin la tumangis at mitigis a ipan. Aintindian yu ing eganaganang yan? Nganang kinutang Jesus karela. Aintindian mi na, ngarang mekibat. Inya ngana karela, nung makanyan, iti ing buri nang sabian king ing balang eskribang kikilala king kayarian na ning Dios, kawangis ne ning metung a mibale-bale a milulwal karing bage bayu at laun king keyang simpanan. Inyang ayari na lang selitang Jesus deting talimaga, meko ya king distritong ita. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan, kaluguran kung kapatad. Ninu pu kekayu ing buri dang mag-end of the world na? E ko bisa. Ninu kekayu ing buri dang dasnan ing end of the world? Mag-end of the world pu wari? Mapupus ya wari ing yatu? Ha? Opu. Mapupus ya ing yatu, e na pisasabian ita, ne? I Kristo mismu king ebanghelyu, sasabian na kekatamu, king kapupusan ning panaun, oyni ing malyari. So, e ya kutang nung malyari ya ing mapupus ya ing yatu. Ding pamamasa tamu karing milabasan a aldo, oyni ing tema da, nung aldo-aldo ko pu sisimba, pwede yung talukyan. Megumpisa ya i Kristo karetang talimaga da retang trigu ampo pa retang dikut, ne? King kapupusan na kanu ning panaun, tipunan la ring trigu, ing dikut silaban. O ngeni naman sasabian na, ing manasan, tipunan no retang asan a apangan, at detang e apangan ugse na la. At pane nang sasabian ating mikakalukung pugun a karinan da retang marok. E pisasabian nung masira ing yatu. E pisasabian nung atin lang banuang puntalan ding mayap. Siguru naman maniwala ko king banua ne. Opo. Maniwala ko pu king impyerno. Opo. Ala yang katuliran ing banua nung alang impyerno e, ne. Nung banua ya mu, nu la munta ring aliwa, singo la mu, ne. So, ating banua, ating impyerno, e pisasabian ita. Wa tutu, ing Dios malugud ya kekatamu, dapot ing mumuna nang takbang ning lugud ning Dios, Ya pin ing lelangan na katamu king wangis na. Dininan na katamung bie na, at pigkalub ne kekatamu ing dalan papunta banua. Tutu ya ing banua wa, tutu ya ing impyernu wa, oneng e taya makaying buring pisasabian ing impyernu, uling mas buri tamung daramdaman ing malugud ya't mapaglunus ing Dios at mamatawad yang kasalanan. Pues, ngeni sasabian nang Kristo, talagang detang marok, miras la impyernu. Agyang malugud ya ing Dios, agyang mapamakalulu ya ing Dios, agyang pangmamatawad yang kasalanan ing Dios. Bakit? Wa't malugud ya, wa mapaglunus ya, wa mapamatawad ya, pero ing mumuna nang takbang ning lugud na, ning lunus na, ning pamamatawad na, ya pin ing dinan na kang pamikatagun bang magbayu pa kabang ating panaun. Pelad na ning dalan papunta banua, alang aliwa nune ing Ginung Jesucristong Anak na. Pero, detang e bisang tanggap king lunus na, detang e bisang tanggap king lugud na, at ding e bisang sumisit tanggap kapatawaran, atin lang kapupuntalan. At pinili da ita. Ala yang piyaliwa ketang danupan ka. Kaybat ya pagding pamangan keka. Nung bisa ka, subuanan da ka pa, subu mu namu, langutan mu namu, akmul mu namu. Istung ita e mu pagewa. E ku na kasalanan nung meranup ka. Ne mu? O yan ing gagawa ning Dios kekatamu. O yan ing lugud ning Dios kekatamu. Papalad na na kekatamu ing dalan king kaligtasan. Nung e metikyan, antimo papunta ka Baguio, migpakanyan ka papunta Manila, talagang e ka miras. Ne? Nang adwa ning Apung Ginu kekatamu, kabang pwede pa, ibayu tala ding kekatang sarili. Ding aliwa kasi isipan da, panayan ku namu itang potang masakit na ku, tsaka na ku mangumpisal. O ne, kung toro lalawut ka, sasakit nang sasakit. Mas malagwang magbalik papunta Baguio nung atsu ka pa San Fernando o nung atsu na ka Pulilan. Atsu na ka king Bocaue. Atsu na ka king Quezon City. Lalung sasakit. Nanung dapat tamung gawan? Ngeni pa magumpisa na ka. Ngeni pa pagsumikapan mu na. Tanggapan ing lugud na at maging kalugud-lugud ka naman. Tanggapan mu ing lunus na at maging malunusan ka naman. Tanggapan mu ing kapatawaran na at sumisi ka at e na ka mikakasala pa. Magi kang mayap kabang atin pang panaun. Pabie na ing saup na ning Dios nang Jacob, e mu sana payalian bang kanita banua kekang dasnan. Amen. Istu namang atin pang bisang miras impyernu kekayu kanini, e ku na balu. Talakad tamu pu. Kaluguran kung kapatad, manalangin tamu para king sabla tang pamangailangan at para king pamangailangan ning sablang tau, babo ning sabla. Aduan ta king Dios ing mabiasa tamung gumamit karing bage bayu, antimurin karing bage laun, bang gamitan ta la reti para king kekatang kaligtasan. Nga tamung manalangin, Ginu, dakayanan mu kami king kekang kabiasnan. Ulitan taya pu. Ginu, dakayanan mu ke king kekang kabiasnan. Para king Papa at ding sablang obispo at pari, anti na ning ding sablang uring tau mayayaus la king Santa Iglesia, pagsikapan de sanang dinan pamikatagun at asaupan ing balang metung magkamit king ligaya ning banua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dakayanan mu kami king kekang kabiasnan. Para karing anggang pamuntuk ning gobyernu, tandanan da sana ing misan a aldo, ing anghel ning Ginu datang ya, ban ikawani no ring makatuliran karing marok, ding matamad, ding alang masabal. Pagmalasakitan do sana ring karelang sasakupan, ban miyabe la karing mayap a yablasan na ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dakayanan mu kami king kekang kabiasnan. Para karing anggang daralan kasakitan, mipagkalub sana karela ing tune kabiasnan a sumaup tuklas king makasalikut nang pibandian ning Dios king karelang kasakitan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dakayanan mu kami king kekang kabiasnan. Para kekatang ngan makatipun keti, pagkapilitan ta sanang gamitan ing sabla tang kagiwan at ing balang upaya at gelingan tamu, ba tayang apiyu ing bie alang angga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dakayanan mu kami king kekang kabiasnan. Ibpa, tinubud me keti king yatu ing kekang Anak, ban ipakit ne kekami ing dalan papunta banua. Itubud me sa ngeni ing kekang Espiritu, ban pasala na kami at ituru nung makananu mi lang gamitan ding mangayap nang bage niting yatu, ba keng miras banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Nanu ing adaun ku pa keka, O Ginung kanakung Dios? Ing sablang kayapan lugud, pepakit mu kanaku. Nanu ing adaun ku pa keka, O Ginung kanakung Dios? Uling sabla kekarangan, keka ngan lelangan. Pusut kalag adaun ku, at ing sablang kanaku, balang aldo miyabie kaku, balang pusung mal kanaku. King binabas pasalamat ku, king sablang datang pa me, bie ku metung ya sanang wa, king kapurian mu. Nanu ing adaun ku pa keka, O Ginung kanakung Dios? Ing sablang kayapan lugud, pepakit mu kanaku. Nanu ing adaun ku pa keka, O Ginung kanakung Dios? Uling ing sabla kekarangan, keka ngan lelangan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kekang lagyu, king kekatang ikasaplala, at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, pakiramdaman mu la ring panalangin da ring mamaklis keka, tanggapan mu la ring ayin ning kekang Santa Iglesia. Katmuan mu ring sablang tau king Espiritu ning Anak ning Dios, ban keta, kapamilatan ning lugud, mabura ing sablang kakulangan ning pamipante-pante, at ding anggang pamilya ring balayan, maging metung la mu king kekang kapayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Yatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu, kinabus mu ne man, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu, ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta reng mitmung tula ing dalit ning kapurian mu, at ngami namang kakanta. Dios a mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu. Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, banua. Banal ka Ginu, Dios kang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Mapalad ya, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Tune ka ping banal, o Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, at binye ne iti karing keyang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Papakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Santo Papa, i Florentino a kekaming Arsobispo, i Pasiano a kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing tapat nang esposo, kayabe nang Santa Maria ning Betania, Santa Marta at San Lazaro, kayabe ding anggang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu king Ibpa karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimu. Idake taya ngeni ing kapayapan nang Kristo king balang metung. Kapayapan pu kekayu. Peace be with you. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Kapatad, nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at dayang Kristo, isadsad na kata ngan sana angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pepasiknangan mu kami king metung a tinape, a kapamilatan na nasa ming misan metung ing kabilugan a ketawan. Kaniti mu ring banal a sakramento, mipagkalub sana kekami ing tune at dalise lugud, a mitulak kekaming sumaup karing taung sumulung at mitatag king hustisya at pamipante-pante nu man karin. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Isipan ku pu nandin, ketang mebasang ebanghelyo, arakap do kanu retang asane ne. Abe-abe la kanu, samut la retang pwedeng kanan ampo retang ali. Pikawani da la retang pwedeng kanan, kebit do king lulanan, detang e pwedeng kanan, igse da la. Deta kanung marok, ila retang igse da, ngana ning Ginu, detang pwedeng kanan, ila kanu ring mayap. Isipan ku rin, atin la waring akarapat detang asan, nung talagang e la pwedeng kanan. Kasalanan dang miyugse la, ne. Uwa, o ning aisip ku naman, oy, bename, nanu ing Apung Ginu, e na ka manasan. E na ko manasan. Pwede kong magbayu, atin kong akarapat, ngana ning Ginu kekatamu. Pakiramdaman taya ing amanu ning Ginu, at magbayu tamu kaybat na niting Eukaristia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na ko ngan sa ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Aleluya.